Ini bikin indomie goreng gak afdol kalo gak pake rawit, mantap. Ini pake telor. Aduh ayah. Udah enak banget. Mantap. Endes merendes. Telurnya pecah. Ah, enak. Jos gandos. Aduh, udah seger. Mantap.